بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Тахан укх дерригача дунен тӀа латташ дола хьал чоалхане да. Из дунен чухь адамашта юкъе лазар даржар бахьан долаш. ТӀаккха хӀара бусалба наьха декхар да лазар лоравалар, ший бахьан долаш, шийгара зе дӀа ца далийтар. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, аьннад-кх: «لا ضرر ولا ضرار». Цхьаккха тайпара зе де йиш ца хилар маӀан долаш къамаьл да Пайхамаро даьр, صلى الله عليه وسلم. Цхьаккха тайпара шийна а, шийгара а зе дӀа ца далийтар. ТӀаккха ер лазараш Ӏайха заман чухь бусалба наха юкъе гучадийнад. Ӏумар халифа волча заман чухь а иштта угуча даьнна, дукха а, 70 эзар гарга дӀакхаччалца бусалба нах лелаеш лазар хиннад. Бусалба дино вайга яхар фуд цу лазара духьала? Лазар, Пайхамаро аьннад-кх, صلى الله عليه وسلم, Ӏабдуррахьман ибн Ӏавф яха Пайхамара сахьабех саго дийцад-кх. Лазар гучадаьннад аьнна миччахьа а кхыча мехка, лазар гучадаьннад аьнна шоашта хезача, дӀаюхадаржаш дола у да из. Цу мехка дӀа а ма волаш, нагахьа шо долча мехка из лазар гучадоале, цу мехкара ара ма довлаш, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Из фу бахьан да аьлча, лазар шийгара наха юкъе дӀа ца далийта, дӀа ца даржадар. ТӀаккха цу лазара сатохар а, цу лазара сабар дар а АллахӀагара мара цхьаккха а, АллахӀ кхелаца мара доацилга дог тийша а волаш, дӀахо кхы а гӀо а лохаш шийна, лорий дарба ца кхыдар а, из гӀо ма лаха аьнна дац, гӀо а лохаш, цу саго сатохар, лазар цо лайча, гӀазот йоалае цунна, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ХӀаьта сага декхар да тӀа а ваха, ший арахьа хинна вола саг, из лазар гучадийнача метте хинна саг, ший дегӀа из лазар кхийтта дийхьаш чакхвала а, ваха а. Цу хӀаманца а нахага вай кхайкарал дергдар. ХӀана аьлча бусалба сага декхар долаш, хьакъ долаш хӀама да из. АллахӀо зе-зуламах а, лазарех а лорадолда вай. Цу тайпара хӀанз вай белгалдоаккхаш дола лазар санна, наха юкъе лазар дӀа-хьа даьржача, из мо хӀама наха юкъе дийжача, бусалба сага уйла мишта хила еза, бусалба сага дог тешар мишта хила деза аьнна вай хаттар оттача, геттара цу хӀаман тӀехьа Дала дегӀара мара хургдац сона яхаш, цхьаккха хӀаман сагота воацаш, лелар доацаш, е геттара чӀоагӀа корзагӀваьнна воацаш, цу юкъера никъ лаца беза. Бусалба мел волаш вола саг дог тийша ва АллахӀа хьона дегӀа долаш дола хӀама, оттадаь долаш дола хӀама мара хургдоацилга. Дала Къуръан чу йоах: «قل», Ӏа дӀаала, йоах Пайхамарга: «لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا». Вайна кхоачашде кхоачаргдац Дала оттадаь, Дала дегӀа долаш дола хӀама. Цунах дог тийша да вай. Амма бакъда цунца цхьана бахьанаш лаха, бахьанаш лораде тӀадилла да вайна. ХӀана аьлча Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, лазар дувцача метте «تداووا» аьннад цо, дарба лохаш хилалаш, дарба леладеш хилалаш аьннад. ТӀаккха бусалба сага хьаькъалца хила деза цунна долаш дола хӀама лораваларца, из шийна лазар хьакхетаргдоацаш, е из хьакхийтта моттиг нийсъелча наха из лазар дӀатӀадергдоацаш, цу хӀаманца лоралуш хила веза бусалба саг. Е шоллагӀа оагӀув малагӀдар да, геттара чӀоагӀа вийха а ца кхесташ. ХӀана, Даьлагара да масса долаш дола хӀама. Бусалба наха Дала моллагӀа долаш дола зер дайта а, къонахий долаш, эздий долаш вай чакхдала дезалга кхетаде деза вай. Дала низ лолба вай иштта чакхдала, Дала вай мохк зенех, зуламех лораболба.